Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takuk tay bukuk song kaito no hambai tay norok jotonai tenone hambai kaito kaham bini hamzak ma pai playa bini khairok ma pai playa chungbai tongo. So asak din kolok mani ya golok tini ang hai na hai o YouTube video ni bisenti norok ni beskango payment ka omo bebak no kaito ni hamari no kaito ni asirbat rok no. Gaun bagian koinai norok no pilane simi paithak jora nai tongna ni bagai tay balai hambai maro tini kaitono tani bagai ke bo ano haina hai jora kaham raka ang public mission ni bagai kaisa jagao thangka o jagao 4 din tongai kotuma kaham rok piri akoi tini haini hai noroni beskango jora manka ang miani salo ani sentaro kipilka so kaitoni hamari ni jaroi belai no success sangka kaitoni kotuma kaham pirka tei phola kathar bai kobol jak marok belai khena nukha so belai hambai kaitono ang bagin norok no naito no belai hambai kaitoni hamari chini langmo tongo abuni bagai bono joto jorona hambai ready ga tini ni kotuma kaham ki omose so ang jepro sabrum ni kipilei phaipru ang bisrang gonjo ni simi ani para jara auto kaisa reserve nakha takar jola jara inge auto reserve na mani auto chalok nai bobo haino khoroksa jisu no poito khlaina ang saimenya ane live first time asuk driver kaham kaitoni kokno sanai babel birds thacha ke sanai bini langma ni testimony rok boano share khlaike belai khana khaksang kha nga abuni bagi angwon suka o testimony na ang norok nobo share khlanyani nei hallelujah kaitur kaham praise the lord so bonga koroksa hindu poribaro tongmani bo koroksa sikla hindu poribara achai bo kajak kham kaijak mani yaglo bini bihik amsega sak hamiyang kham tai a sak hamia hamna ni bagi borok yang ochanyoro thangka togra tharka punra tharka omai keno hamna ni bagi borok belai kena saitok suka rang puisa bebak no sebai bai borok o biako tabis kanma mutayo thangma yang thangma belai keno borok klai suka haipano bini bihik ni sorry kuno kaisa improvement ingya hamani nugya bini bihik kere mengai thangka ani bosau ingge kita mungkam bini bihik bono khogai phola katha ni aro thangna ni chengkha phola kathar manjak na oro suri jakna ni thangna ni chengkha tai bo truk thangte ingke olong ke bo bini besai no bo saka bini besai no saka bosaka orosi phaidi ajagao belai kono kaitoni kok kaham ke sajago te ajagao khaksangma tongthokma tongani bkharok heleng chasa angai thangka ni bo bini bihik no sakha gaipano bo khoroksa hindu phono bini bihik no ajagao thangmani bo kuno haime sale tani bagingke bobo muchungma tongo bini bihik bo hamthong nei ingke bo bini bihik be sajakmang bobo salsa ajagao thangka engka aja gawo tangai kristan nok thansa ke tonglai manoka kaitoni khorang kotoma kampi lai manoka hasi khusi ga tongmane noka ga afuru kaisa bini bkhao kaisa hamya wanso mong phagya ni boano sao ga tamonga bo wanso ka o kristan rokba jotomoni chi bai layo kabak layo o borok noro tomung bejowa tongo abon bagin borok tongthoksa thoko tongmanta ni bo wanso ka ge afuru khoroksa preacher tongo a preacher kotoma kaham ke pirte ge belai kene bini bkhao nangjaka bini bkhao belai keno nangjaka ge afro ke bobo a kubui subra Jisu Kristo no bobo yachaka ge je pro bo yachagai naka Jisu Kristo no bini langmawo boro bihik busai no baptisma angka bong poribar kaisa baptisma angka bini bihik ni sori bo hamka tai bo sak baitang bo amusuke hamari manka kaitorni bo gari bo kaisa ketal mangka o auto gari kaitoni asirbat bai apurun chimike bo kaitoni thani surinani chengkha kaitoni thani thangnani chengkha tabku bo kaitoni kok bo jorawo borokno sawo tai kisa angka bo belai bini langmo kaisa kotor miracle sangkha kaisa angka obose bo bini bohogo pathar angjaka bini asatiyo bol blada robo pathor angjaka so belai kena tektor wo belai kena sao oboh bladaro je pathor man stone mani belai kena tektor wo bopro poito kaisa tongo jodi ani sago ko musasuk nga ma tongkha ngke ang kaitoni pholabai kobol jakhangka a hamai thanglai ni bini kaisa bkhao poito tongo a poito bai bo hopung sapung
kaiton thani mokol mukte khiklai suri sanka jisu ni mungbai suri sanka bo asaka suri sanka bo jepro suri sanmang sutenya nei thangpro a sutei o saklom ti a pathor kotor ma nokri peka apro thibo nokri peka ni bo anusau aman kriston takuk te bro kaitor kaham tini bono poito klai suri ma a borok ni bohogo pathor kotor ma operation khaijakda nangmani se pia kuno mungsa khlaijakna ni nangli abo hamai thangka jisu no poito klai suri ma bai omagani kriston takuk tai bukro belai kana tongthoka ang bobai kok salai bobai 2 gonta ni auto kalaiman 2 gonta kaito ni kok simeno sai phalai kha tabuk ke bo kaito ni bagai kathang tongo jisu ni bagai bo sakiruo bini langmo joto kaitor samung khalai langmani jisu samung khaimani a samung ni bo borok na tabuk sakiruo bo sawo ang belai ke tongthogo takuk tani bagai ke kaitor ani langmo aska samung kaham klaika aw bagai ang tabuk joto borok ni thanino o kokno pina ni muchungo jena a kokno borok bisas khlai borok bo subra jisu kristo no borok bo yacha gaina thong jeno borok ni phola muthang jakna ni bagai ne bo sakha aw bagai ni kriston takuk tai bukurok tini angbo norong tini kok tun tunani muchungo ni mano ngani video nai to nai nen gubi subra jisu kristo no semen ko aba bunung bono yacha gaina ko but ani kriston takuk tai bukuk song yacha gaina ni di try kene di bobusuk kaham taste and see that the lord is good subraino chana ina di bo kaham da hamya but ang norok no kaise guarantee ri sawo neng jisu no chana ina kengang ke neng bini arone kiplei thangla bo amsuk ke kothok amsuk ke kaham amsuk ke tongthok amsuk ke khaksang ma tongo bini thanio neng abo kebinoro phono mangla amagani kriston takuk tai bukuk song phadi chingbo poito ganang layanang a chala hai layanang duku kosto phaibru jorowo chini poitorok belei thango nukunga hamya chaya phaibru jorowo chini poitorok bai thango phia tini a chala le bo jisu no poito bailia bo poito krak ke surui tongma bai bini a pathor kuno mungsat khaijak yawe kuno doctor no thainge bo ha nokhari ma phaika apuni begani kriston takuk tai bukuk song chung tini nugo chini motharogo kabangma borok poito khainai rok tinu kunga hamya chayang hangang ke o chainaro thangai tokra tharnai haba abiang biang thangai borok ni a pholani langmani koroi thango piani kriston takuk tai bukur angorok na sanan buchungo chini jisu ni khunjo na thongya chini ni suri mano khanayang nani jisu ni yak asak baratataya nono chuba choi khaimeyang nani pia amuse sungmungle nini poitole busuk tong nini poitole busuk tong nang duku kosto jorawa kaito no poito khainani tia da tong nini nukunga hamya chaya rang puisa ni bial nini busai kokna ya nini busabuti kokna lia aprubo nang jisu kristo no poito khlai bini cross na balai tongna dan nang gosi judi nang omo hai ni gosui nakanga ke 100% guarantee nini langmao kaito ni hamari phainai khaksang ma tongthok ma phainai nini langmao abo jisu ni kok ani bukuk ni kogya jeng johon chodoni 27 porikanogo ang norok na je khaksang ma rena mane obo sangsar rimanya ang simisi norok no obo rimano obo norok ni langma ni kaham ni bagai so ani kriston takuk tai bor nang o sangsar je kuno japan khaksang ma naituk di money cannot give you peace, your friend cannot give you peace, your relationship cannot give you peace, your property cannot give you peace, your vehicle cannot give you peace, but Jesus only can give us peace. So Jesus Christus simen suno khaksang ma riman tai kebo riman ya ani Kristen takok tai bo kuksong obono kaisa men buchu nani. Praise the Lord. Hallelujah. Ang bagani ang norno belaikan hambai norok obidon nai tongman bage ang o testimony in bisin norno obono sanani muchungo tini a borok khoroksa Hindu tongmani pia bo bini bihik azagao thangmani bisingti tini bo haino o kubi lamao bo phaimanka so sing Kristen borok khoroksana encourage khainani nango khoroksani biskango tomung kaham tongai phungnani nango jeno borok bo chini bisingti jisuno manna ngthung tai ching joto Kristen borok chini poito tebo krak nani nango poito ni kok sana thanga ka chini borok poito krak no but nini a poito ni level bo level o obosi singmung a level krak te kaham nani nango
Praise the Lord. Hallelujah. Amai kai to norok jotona hamari klai tong tung tai video no share klai di tai video no tebo norok cross na share klai jeno borok bo video no nai borok ni poito krak na tai kaise video fai tong abong ke soitan no bahai ke mechen nai video fai tong next video aw norok khalo gai nai tong di kai to norok jotona hamari klai tong tung. Praise the Lord. Hallelujah. Hambai.